Við höldum áfram að fjalla holl ráð í rekstri heimilanna með Kristínu Aðalsteinsdóttur kennara á Akureyri. Í síðasta þætti rættum við almennt fyrirhyggju, innkaup og ræktun grænmetis. Fleiri ráð og uppskriftir fáum við að heyra í þættinum að norðan næsta þriðjudag. Það eru mjög margir sem tala það að það sé svo mikil vinna að baka brauð og mér langar aðeins að nefna eða kom inn á það að það er bara miskilningur. En hins vegar, þegar maður baka brauð þá þarf maður að vera heima hjá sér. Mm-hmm. Svona nokkurn veginn en maður getur alveg skroppið í burtu inn á milli. En fjórir fyrir þig. Thank you.